Haji serta masyaikhunal kiram banmandum dan para jamaah. Lôn tuan lakée meu'ah Abu, nyoe pertanyaan masalah tauhid mungkin mangat sigoe neujaweueb lé Abu di Blang Bladeh. Lôn tuan lakée meu'ah Abu, yang pertama menyangkut dengan masalah zikir nyang lawét nyoe teungoh ngetren, teungoh maju-maju, zikir Nisa Sibyan nyang jimeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha." Nyan zikir nyan ka jitamong lam pesantren-pesantren Abu, ka jimé lé aneuk murit-aneuk murit pesantren bak zikir maulid. Kemudian na zikir lom ratéb cit, yaitu ratéb ureuëng tuha awai. Teupeuratéb aneuk lagée Abu peugah bunoe. Kiban ratéb jih, "La ilah neuk kuha illallah. La ilah neuk kuha illallah." Sinyak ubit beumeutuwah dan seterusnya. Kemudian na zikir Abu saboh treuk nyang lôn tuan ureuëng pasaran, ureuëng masyarakat, lé Abu tajak wét-wét meuteumeung, "La illallah, la ilah illallah, la ilah illallah." Nyoe lhée boh masalah nyoe Abu na keunong ngon man farraqa bainal munfi wal musbat faqad kafara. Nyoe Abu lôn tuan lakée penjelasan supaya le jinoe buleuen-buleuen puasa di aneuk-aneuk geutanyoe ka jipakék zikir Nisa Sibyan nyan jipeumusoh bak mik óh lheueh beuet-beuet malam. Inoe mantong lôn tuan dari Sigli Abu. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan lakée meu'ah. Dalam penyampaian bantuan nyang teuseuntat-seuntat berhubung keunan ulôn tuan nyoe, berarti watée nyoe ka watée le istirahat. Jadi, masa pertanyaan-pertanyaan, semuanya pertanyaan adalah mandum jih benar. Karena ianya memerlukan kepada jawaban. Tapi tatkala memberi jawaban, jawaban ini yang menjadi pegangan. Apabila jawaban-jawaban masih dalam posisi menurut ureuëng nyang deungoe jawaban belum menjadi pegangan untuk beramal, nyan adalah lebih meresahkan akan geutanyoe. Ban. Cuman, dalam masalah nyan, yang sebenarnya, jawaban-jawaban bagi satu persoalan yang lebih cepat bertanya kepada ureuëng-ureuëng yang memberi jawaban dari masalah tersebut. Nyan leubeh tepat. Leubeh tepat. Ya, nyoe nyang diperhatikan kepada ureuëng masalah peue? Peue masalah? Hana meutuléh pih nyoe. Peue masalah nyang diperhatikan kepada ureuëng tuan? Peue atra? Nyang phon dulu baca zikir dengan la ilaha illallah. La ilaha beutôi. Dengan illallah. Saboh-saboh, Abu. Nyang pertama, la ilaha putôh illallah. Na putôh, atau peue dikheun na farak. Nyang keudua, la ilah kuha illallah. Saboh ilée, ya. Ya. Nisa Sibyan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Pokoknya, putôh. antara nafi ngon isbat nyang ata bu. Asai kamoe jaweueb saboh ka tajaweueb bandum. Alhamdulillah, nyan ka jeulaih. Peurtanyaan kamoe ba. Teuma oleh si pembaca zikir tersebut, apakah han ék jipeutrok, peureulée jipiôh? Keureuna jih ureuëng seunak. Ureuëng seunak bila geumeuratéb, han ék habéh bak geumeuratéb. Meunyoe keureuna seunak, hana masalah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Oh, maka suara. Ya, oh, meunan cara. Meunan illallah. Nyan ayat Al-Quran. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wastaghfir li dzambika wa lil mu'minina wal mu'minat. Wallahu, ujong jih peue? Ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Nyang ujong jih. Ci seutôt, ci seutôt. Surat Muhammad. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Wastaghfir li dzambika wa lil mu'minina wal mu'minat. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Meuban dua nyan, meunan ayat tersebut. Nyan zikir ayat Quran. Ya, nyan ayat Quran. Ha, kemudian nyang geutanyoe zikir, ya, dengan zikir Quran tersebut. Ya, berasalnya adalah di Al-Quran. Quran diturunkan di ateueh lhèe boh rupa. Yang pertama diturunkan haraf, hana peue, hana peue. Yang kedua diturunkan makhraj. Yang ketiga diturunkan tajwid. Membaca Al-Quran khilaf munazal hukumnya haram. Membaca Quran khilaf munazal, kon lagèe geupeutreun, nyan haram. Diturunkan atas tiga rupa. Haraf diturunkan, bahasa Arab. Makhraj diturunkan menurut tajwid. Kaifiat membaca nyang disebut ilmu, itu pula diturunkan. Tatkala Jibrail menurunkan Quran membaca kepada Nabi Muhammad, dibacakan atas lhèe boh rupa tersebut. Maka oleh karena nyan, Quran apa yang dia baca harus melalui lhèe perkara tersebut. Apabila menyalahi daripada lhèe perkara, nyan geukheun membaca Al-Quran khilaf munazal, artinya han sesuai lagèe geupeutreun, hukum jih haram. Ya, ka. Kiban? Ha, cuma baca Quran menyalahi lagèe geupeutreun, hukum jih hareuem. Teuma kok meunan tatanyong bak ureueng nyang baca Quran lagèe tanyoe. Nyoe meunan geubaca Quran lé Jibrail bak Nabi Muhammad. Nyan dah cit tanyong. Meunyoe nyang meunan ka oke lagèe nyan, meunyoe kon piôh-piôh bèk jijak peurunoe lagèe nyan. Na jeulaih. Ha, nyan tu. Hajat dak damah ini. Hajat dak damah. Keucuali ureueng seunak. Nyan jeuet. Ureueng seunak, seunak. Nyan jeuet. Itamong dalam ayat, meunyoe seunak, ha, dalam ya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ha, maka dengan demikian, ha, ban. Beuzikir deungon zikir la ilaha illallah, ya, nyan jeuet keu salah saboh daripada dua boh makna. Beuzikir deungon zikir la ilaha illallah jeuet keu salah saboh daripada dua boh makna. Nyang peurtama, adakala la ilaha illallah itu, ya, dibaca deungon beuna dan lurus, jadilah la ilaha illallah itu anak kunci untuk membuka syurga. Tapi apabila dibaca la ilaha illallah dengan bukan bacaan nyang lurus dan benar, jadilah la ilaha illallah itu anak kunci untuk membuka neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Maka oleh karena demikian, mohon daripada ulôn tuan, nah, beuzikir itu harus zikir ada berarti. Harus lurus lafaznya, harus lurus maknanya. Ya, lafai beubeutôi. Pakriban beutôi lafai, harah bék meutuka. Tasydid bék tinggai. Nyang panyang tapeupanyang, nyang paneuk bék tapeupanyang, nyang na mat tamat, nyang hana mat bék na mat, harah bék meutuka, tasydid bék tinggai. Ya, pakriban baca nyang lurus. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan bacaan nyang lurus. Serta maknanya juga harus benar. Tidak ada Tuhan yang disembah yang bukan Allah.